Atu cu Palo tuanbia a si lai. Palo tuanbia hi kan Lai tuanbia ngaihnuam pakhat cu a si ve. Sihmanhsehlaw minung taktak sining khi cu si dawh a si lo. Hi cucu kan hun chim lai. Hlan ah hin Lai khua pakhat ah nupa farual an um hna i an fale hi pa lawng te fapa panga a chuak thiammi lawng te an si ti a si. I cu tikah hi hna chungkhar hi mi nih an ṭihzah ngai hna. Zeicahtiah kha bantuk fapa panga chuak thiam ngaimi an hung um i raltuknak lei ca zong a timhtuahnak phunphun a ngei khomi, thazaang a ṭhawngmi, fei khawh, nam lek, li le thal hman hei ti bantuk kha thiamnak vialte le cun kingkawp nam hman ning hei ti bantuk kingkawt nam timi hi nam phun khat mi thahnak hman a si. Mah cu zong ah cun minthang ngai in a langmi kan si caah a pa zong nih hin a chawr ngai hna an ti. Cuticun nikhat cu an pa farual zaang an i cuai sual hna i cuka cun annih an pursawnnak ah hung tla ti si. Cu zei a si kan ti ahcun zuan ding hna in pa farual an nu farual khan an i nuam hna. Cu lio caan ah fapa upa bik pa nih khan kha ka pa hi tluk in zaang ṭhawng in nan kan hrin i chuak thiam in hmaihngal zong kan si hna. Cucaah cun zei he kan ruah? Kan phu kan i hlam lai. Zei caan paoh ah pakhat le pakhat kan zawn kan i ruat lai. Cucaah cu bantuk thil a chuah khawh nakhnga caah kan thang hun chuah tuah hna usih. Hika han zoh tuah u hih. Ṭulṭek buruang an zaam liangluang ko hih. Mah hihi kan naam hin lek cio tuah hna sih law, a lek khalo kan um sual a si ahcun Laimi kong ah kan i khang lai i cu Laimi kong kan i khan tikah zeimaw um sual hnek kun kaw pakhat le pakhat kan phu kan i hlam lai. Cucu kan zawn ah tlung taktak hnga maw kan zoh tuah lai tiah ti a pa zong nih a si lo cu ka fa zei he si awk a si zeihmanh ṭih awk um lo an ti. A nau le pali zong nih cun si e si dah he an ti khah si ahcun an ti an thawk i upa bik nih a nam cu vun le ṭulṭek buruang cu vun pheh i fawi tein pheh changtu pa nih pheh ve cuticun an vun pheh cio i pa panga nih cun an pheh khawh dih. An pa cu zurit pa deuh cu si kaw siarem lo deuh vun pheh tikah a pet dengmang i a cuar te nih kha aw an ti. A fale kha an lau ve. A ziah ka pa kan ruah ning in thil si ṭung lo. Siah Laimi kong cu kan in khan ko rua lai ta tiah ka khang ngat u tiah a ti ve. Aw si ko zeitlung lem hlah an ti an khan an ti. Cu an khan tikah cun khuachia rianṭuannak salei cu saram phunphun an chuak i cu an pa cu an hauh i a hme bik ngaicim te hna zong khi hawi hlan ah cun a hung chuak an ti ngaicim te nih khan hodah lai khang kha a zangtil mu kha kek sup in lam lang tiah a hun i tler khawh. Cu tikah an pa nih cun ka lam ka lam fapa banga li le chan tiang nam tong buan ṭhek a hun ti tik khan cu ka ṭih cu tiah len ti kha ti khan saram cu pakhat hnu pakhat kan hei chim zau a sau lai ca khan an zam lengmang an zam lengmang cakei lei khan an ṭhial pawte zong si a zam ṭhiamṭhiam paw lai a zam i pawpi ngan ṭial pawl zong kha an zam i hnu bik pawpi dong kuat la saram bawi timi hi hung chuak an ti. Cupi nih cun a hmuh tikah ah hodah Laimi kong ah khang ngam a zangtil mu kek suk in lam lang tiah hun ti ve an ti. A phung bantuk khan ka lam ka lam papa panga li le chan tiang nam tom buan ṭhek tun ti ah cu bia thei ke hlai ti a lam ai an ti. Cu tikah an pa cu a thi. A thi a fale cu an ngaihchia ngai. Ziah kan pa cungah a tlun ṭung ma hi tlung lo ding kan timi thil ziah tlun an ti i an lung zong a fak. Mah ni thawk khan he tiah an thiamnak cu an cawn chin i li le thal zong cu an i zalh i ṭha khun in fek chin in fei zong cuticun thihnak si burhmi tiang khin an tuah an ti. Hlanlio phung ning te. Cun an naam zong cu kingkawt naam he naam phunphun kha ti khan an i tuah i an nu sin khan kha ka nu na ngaihchia hlah, na mitthli hul ko seh, na puan lu in hun, na ngaihchia ti hlah, an ti. An nu zong nih cun ee a ṭha te le ka puan hlun in ka hun ah zei he a ti. Mah te khan vok thau an thah i an nu puan lu cu an hun i khah ka nu na puan lu kun in hun cang tu cu kan pa phu kan hlam lai tiah an ti. E ka fale va hlam tu va hlam kho hram u zei huah dah kan huah tiah a ti. A ka nu vawlei cung ah cun a phung a si. Hi din zei kan kham kho hlah kan hlam lai kan ra kir tik cun na kan hmuh te lai. Rak kan hngak ko na cil thiang kha rak i khon ko law kan phei kan tan ah na kan thuh te lai tiah an nu kha an ti ti si. Cucu a sullam cu Lai phung ah an thluachuah peknak pakhat khi si. Ṭhawng hna seh, ṭha hna seh, thluachuak hna seh, mi tei hna seh an ti duh hna cu an zapei khan an cil thiang te kha an sak an hnuai an phei an tan hin an thuh hna ti khi si. Cuticun an i thawh an kal le khuachia ramri khan phan khuachia ram an va phanh tikah hin kha an va palmi hna kha khuachia pawl nih an rak i langhnak khi a si. Hmasabik an va palmi hi fulo a si. Fulo lawng te a thlomi nu pakhat a um. Cucu fuzua nu ti an ti. Fuzua nu sin cun va phan i fuzua nu na sin kan phan ko hi kan zoh tuah. Nu phu pa pu kan hlam lai kan ti ko hi kan phei kan tan zei le lawh an ti. A zoh hna ti khan a mah hna hi cu an hlam kho lai lo ti kha a hngalh ca khan a le a hleng lei khan a form an an hlam khawh lai ta hi tluk pachuak thiamthiam nan hlam khawh lai zei cu dah kha ka fu thlun khat cio kan dawh hna lai nan feh khawh dih cun nan hlam khawh tinak fawh si lai hih a ti. A fu hi tan por ti ti an si an ngan taktak i ruapi bantuk khan si ko. Thluan khat cio cu an dawh hna an fe pu an fe i zei ne mam cu thluan tan hmanh fep ko ti lo an khim tuk cang an luak mang i an ngol ko i ah zei poi hlah ka fa le nan hlam khawh ko lai tiah ti hna. Siah ka nu lam kan chim tu ngat tiah chim dah he man va kal u va kal u lo pakhat an va phan ṭhan lai. Cucu anih cu sumsuk in paw aa cawmmi si tiah a ti hna an ti. E ti an va kal i cu lo cu an va phanh tikah sumsuknak lawng te cu an hmuh sum lawng te hi a si ko an ti. Cucu sumzua nu te an ti mi si. An va phan i kha sumzua nu na sin kan phan ko cang hi nu pu pa pu kan hlam lai kan phei kan tan zong kan zoh tuk tuah ah nan hlam khawh ko lai tiah hleng lei cu rak ti ve hna. Kha ka fale tlang khin kong kai lai ka sum thar thar ka run hrilh hna lai nan hriam nan nam khan kap tung atu hlanglak cheu cheu lak nan kah khawh si le cucu nan hlam khawh nak hmelchun si lai ti hna. A vun hrilh piak nan kah ciamman can tiang can hman an fei zang khawh i zei ni mam cu aa cheu ti lo a ri hmin tu ti ai lo. A zei poi hlah ka fale sum nih cheu hlang ngai phung si hlah nan hlam khawh ko lai ti khan a ti ve hna te kha lam kan chim kun an ti kha va kal ko ma hin nan va kal lai vei lo pakhat nan phan lai vok rumro a zuami si thaulawng thaulawng rumro in khua sami si tiah ti hna an va kal i lo can va phan i vok thau lawng te cu lo chung cu an hmuh hna. Minu cu a ra chuak i kha ka nu kan ra phan ko hi nu phu pa phu kan hlam lai kan phei kan tan kan kan zoh tuk a zoh ve hna a nan hlam kho ko lai tiah thleng cun a ti ve hna. Kha ka fale ka vok thau hin nan rel cawk nang an zoh tu na asinain thau kha te kan thah hna lai nan unau rul nan ei khawh dih le cucu nan hlam khawh tinak si lai i vun thah piak hna an vun hrem an vun chum min kha ei tuang atu an ei zei cu siar khat cio nei zan lo ti cang cel ti lo ah zei lem hna ka fale zeitin he vok thau nan thlung khawh ngai hnga hei chim sawsawh mi hen pei nan hlam khawh ko lai kha lam cu kan chim ve kun ti an ti. Kha va kal ko man lo pakhat nan va pal ṭhan lai cucu fang rumro fang rumro he khua sami si a ti. An va kal tak i lo cu an va phan i fang lawng le fang lawng te favui fual kan hmuh. Nu pakhat cu a rak chuak ṭhan. Kha ka nu na sin kan phan ko nu phu pa phu kan hlam lai kan ti fo hi kan phei kan tan hung kan zoh tuah a zoh hna a hleng len a nan hlam kho lai hin tan nan mai hlam kho lo hlam ti a ti hna. Kha ka fale zeidang cu hau lem lo ka fang hi phiu khat in kan thlet piak hna lai Mah cu nan char khawh dih ahcun nan hlam khawhnak si ko lai. Kha thle ko tu ngat. A thlet piak na an hei ru zeiticun dah an va ruh khawh ding. A zei lem hlah fang cu nan char khawh ding ka fa nan hlam khawh ko lai ticun hei forh ṭhan. Kha lam kan chim kun rin ti. O man va kal ri u law hmanung bik lo si cang man lo dang um ti lo. Mum rumro si lai nih mum mum a zua tiah ti hna. I tan va kal. I mum zua nu cu hung chuak. Kha ka nu na sin kan phan hi nu pu pa pu lam kan i thawh tu hi nang hi hmanung bik lo na si ko cang rua an ti. An theitan cu hei zoh hna a hlam e nan hlam khawh ko lai. Asinain mu i hneksaknak khi si ka mum hi pher piak an thlet piak hna lai a cung hin nan tli lai chel khat chuak tlu lo te nan nan chuah khawh paohpaoh cu hlam ka si ko lai. Chel hnih zong ka ti lo hih ti ṭha ko thle an thle a thlet vun phahpi kha an ti an tli ciammam i a chel khat min zong cu an chuak kho lo an i teng dih ai. I mum zuan zong nih cun ah ka fale zei lem hlah mum cu nal tuk awk rih si nan rih hnga lo nan hlam khawh ko lai tiah a ti hna. Kha lam kan chim kun ngat a donghnak na si cang an ti ah kan chim hna lai. Lam belte va hla ruangmang Man nan va kai lai vantawng tlang tlang sarih nan chuak lai. Vantawng tlang karlak ah hin tipi pi sarih um. Mah cu nan va tan lai. I cu tikah tipi pasarihnak nan va tan a ral te an tlangbo te ah ngaicim te le pi mei khu lai ma khan nan va hmuh hna lai va bia chawn hna u. Mah ka cun va um lo cucu nan hlamnak hmun cu a si lai tiah ti hna. E an ti an kal i vantawng tlang sang tlang sarih cu hei tuak ko law an kai an ṭum tipi ah an kai an ṭum tipi ah cuticun tipi pasarih tlang tlang sarih cu an vun tan dih tikah an bia bantuk te khan tlangbo te ah thlam hmete men mei ah khumi te khi um te i mah kha bia cah min ahcun nan va kal tikah huiham lum maw va nam hna lai ciu ngaicim tein in chiam thiang tein an va ti lai tiah ti hna. Hi caan khan va phanh tikah e bia kan cah kha ta tiah an ti. Upa bik pa nih khan ngaicim tein in chiam a thiang tiah vun auh. Ngaicim tein in chia luk thiang luk cirik innsang le lut haw law ti hna. E innsang le lut kan ti tiah an ti chiarlit innka khan an lut an ti. Inn chung cu an phan i kha khan ngaicim te le a pi cu an rak um i a pi cu a tar ngai cang ti. I a pi kan ti tik ngaicim te cu zuhmi ti khi si kaw a pi kan timi kha minung a si cu mu ngaicim ka si lo i i ka pi kha kan ra ko hih nu pu pa pu hlam a kan rat hi kan phei kan tan mun kan zoh ta ve tuah nang hmanung bik na si awk rin ti khoi ka fate le zoh na aw cu tluk phei tan that bom la ban that na zenel hlam kho le lu na ma hlam lo da hlam ti lai a ti hna kha nan thil ṭhum u khan rawl kan dangh hna lai ti rawl thaw thaw kha a dangh hna. Kha hin rawl nan ei khawh hnuah kan i hawng hna lai, zu kan ding hna lai ti zupu kha thaw ngaimi dah hna. Kha ti khan an i nuam hna i zan ahcun ih caan a cu. Cu tikah tarnu te nih kan ngaicim te kha oi khah ka fa mai hi kan ralrin hna awk si lai hi annih cu zun rin i hngilh dih cang zin thei lai lo. An i hngilh kar tein na va kal lai. An hliku ke li an sihnak hri te khi a cat pah tein na va ṭei dih lai. A ti ngaicim te nih oh ma cu ka pi ka va ṭam le zeidah na ka phalh lai ti buhcak in kan phalh lai buhcak pa kan phalh lai cu i ti bak khan zan ah cun karet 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 ṭei piak na cat pan khan chiah piak dih hna. A ṭei dih hnu khan a pi cu va chim a pi nih khan buhcak cu phalh le dai tein ngaicim te cu a hngilh ven. Thaizing khua cu dei i hloh hna i khah thaithaw nan ei lai ka fale ti thaithaw cu dang hna zuhui zong a pek hna zu zong a dinh ṭhan hna. Kha ka fale zeiti ṭhut um dah nan duh lai hmunhma hau hi ti hna aw hmunhma cu kan manh zei kan hngal mei zeitin dah sining si tiah an Aw hmunhma cu phun hnih lawng um ko cu ta. Ti lungnal man an duh lai ma thate kungkai dah ti hna. Ah thate kungkai cu vei kan siarim lai lo. Ti lungnal ah kan unau rual tein hmun khat kan um a ṭha lai ti. A ṭha ko kha va um u. Ti lungnal ah cun hlei nih dawh nan kai lungpher ngan pi khi sarua cu ka cung san um. Kha kan pi Na zawt na khalh cu au kun cang hna ngat tiah an ti. Aw kha khan auhpiak hna lai ti tlaitlan cung te khin kai i kui kha zo ka zuat tlung ulaw vai ka zuat tlung ulaw tiah a vun ti hna i saram phun tling an chuak i cu lak cun sahrang zong phunphun kan chuak. Kha i zo ka fale khoi kha na si? Ah kan hmu rih lo ka pi au rih tuah. Auh hna an hung chuak kha an ti. Aa til lo. Au rih tuah ti vui thumnak aa til lo. Mah ti cun auh lengmang hna a vui sarihnak ah khin mah cu cakei dong kuapi cu an chuak an ti. Hi barohpi khi thlaih an ti barohpi cun an chuak. Kha ka fale ma kha si hnga maw minung bik si ko rih. An zo aw mah hi si mah hi pei kan pa hliam tu si si kha tawng nan kut ah kan pek hna. An can tiang cun he an vun kah i ngaicim te nih khan ṭei piak cang hna cat dih ai. An li cu cat dih cang. An li kuk lawng tang. An fei nih cu he an khawh. An nganh zazat, an hnor zazat, an hei khen pahmi tlawmpal vommi khi si. Cuticun an fei an lam he zong cun an i rungveng na an si ko ti lo cakei pi hrat kan ti cu se dih hna ei dih hna an thi dih ai unau pawl khan. Cuticun ni le thla cu a liam i an inn ah an chuah ti lo ti khan an nu kha ngaihchia ngai. E keimah lawng lileng ka tan ko cang ka ta. Kan pa le ka fale pawl hi an i porhlaw sual ko hi ta, an i chimthiam sual ko hi ta, zeidah kan chuahchan um tiah ti mah ticun mi fate he ṭap an ti. Mi zeihmanh va tuah awk zong kha huam ve ti lo i thiam aa awh tawnmi te kha inntual ah aa awh i ngamchawng khin thiam cu a va tak i ṭah hi nifate a rinhmi kha si cang. Cu lio caan ah cun dingthlu lairel timi nih hin van in a run hmuh. Aw ziah Laimi lakah lei cungah khiti khin thil a um ṭung a ti i vanmi pa kha a auh i khah nang vung kal law vung chim chawn. Khikhi a lilennak a loh nakhnga caah fapa pakhat kan pek lai. Cu fapa nih cun phu a hlam lai tiah a ti an ti. Cu tikah vanmi pa cu van a tangdot bik ah a vung ṭum i maw Laimi nu tiah a vun auh an ti. Hawi tiah a hun hawi i na lileng tuk maw na ngaihchia tuk maw ti aw ka lileng tuk ko ee ka ngaihchia tuk ko ee ti kan ti. A si ahcun na lilen lo nakhnga le phuhlamtu ah fapa pakhat kaan pek lai a ti in ti. Aw va cu ka ngeih ti lo cu ta kan pa cu thih cang cu ta va dang cu kei nih ka va tong ti hnga mei tiah ti si hlah ee na thiam kha zoh tuah a ti a thiam vun zoh tikah khan ramlak khulu pum khat te khi a vun hmuh an ti khah mah khulu te kha la law khai law ti thiang khai dinh mah cun pum lawng lo na um lai fapa te na hrin lai mah cucu pei na mitthli an hnemtu le phu a hlamtu cu si lai cu a ti an ti e law kaa lawm tuk a ti ma kha khulu te cu khai ti thiang ca ṭhawl le mah zan cun fa cu a pawi an ti pum lawng lo cun mi fapa te ani a thla hung tlin tikah khan a hrin i fa chuak thiam ngai a lawm ngai mi te khi a si. Cuticun pomphei khan a cawng, a ṭhan zong a bai ngai, a kal zong a bai, cuticun a um i a holh zong a bai ngai ti. Cu tikah a nu nih khan hihi pa zong a ngeih awk rih lo tiah a min ah pa lo cu a sak. Pa lo in ka hrinmi a si ti caah khan a min ah pa lo cu a sakmi kha si. Cu pa lo cu a hung ṭhang i kum kua hra ti khin hawinak in a sining aa dang. A thiam zong a thiam hlei, a fim zong a fim, a dawh zong aa dawh. Cuticun um i a hawi lakah a lang ngai i Laimi nih tuah tawnmi a simi hriam le nam put ning le lek ning, thal kah ning, fei khawh ning, li le thal hman ning, nam hman ning vialte cu he tiah a cawn ve a hawile sinah khan. A hung ṭhang i a sam a hun merh ahhin kum 14 kum 15 hrawng le cu cu hrawng a si tikah cun minthang ngai a si cang. Paih zong a ṭhawng ngai, bual a co lengmang cang ti kha si. Cu tikah an khuami zong an upat ngaingai. Aw hihi pei fapa pakhat te lawng ngeihchun si kaw a nu nih a cenh khawh i a ṭhawn hi nu phu pa phu a hlam khawh te lai tiah hopaoh nih hin tar thlu lo hin an ti an ti. Cu lio caan ah cun zeidah hung chuak kan ti hring e an timi pa hi ral a hrang tawn ti. Hring e hi paṭhawng ngai mi pumpan ṭha mi chuak thiam a si mi tei kho ngai si caah mah ka pa lo te khua hi an pa farual an ṭhawng ti kha a theih tikah an pa farual hen kan i rinh lai ka tei hna lai tiah pen ding in aa tinhmi hi rak si an ti asinain annih pa farual kha an rak lo cang pa lo lawng ca tang i kha tikah khua hung phanh i hauka khua sawt tikah khuami nih hin an ṭih cang an ṭih caah an zaam tak dih i a le kho lomi tar pakhat te kha tang i cu nih cun hring e kei cu na duh le ka that na ka tha lo le zei poi lo nang an do kho tu kan um ti lo Hika i kan bochanmi hna pa farual an dih cang. Atu a ummi cu an fano valno menmen sammerhka pa lo lawng um. Cucu dah ti lo cu mi kan ngei ti lo. Cucaah cun na duh le hitin kan ko au law kan peng kan rei ko ngat tiah ti an ti. Cu tikah hring e nih cun ah ka pa ṭha ko zeimi ka that le lo va kal ko. Khuami cu kan ti hna lai lo. Nan ka doh ve lomi cu zeidah kei kan ti hna lai. Sihmanhsehlaw mah pa lo timi cu khoika dah um? Mah te cu ton ka duh a ti. Aw va kal ko ngat khin an inn cu si ko ta ti a chim i a va kal an ti. Kha pa lo kha hring e ralhrang ti kha a nu nih theih tikah lo a kal kar hin ka fa nang cu leng rak chuak hlah innka hrenh khung rak um ko hring e ralhrang hi tiah a chim an ti. Pa lo cu chimh ngaingai mi si a nu a chimhmi te kha a lonh lo a ngeihmi si. Cu tikah hring e cu pa lo te inn ah khan a va kal an ti. Inn leng in pa lo ti hawi lo ti ra chuak law inn leng ah arhli kawng an i cu e kan zoh lai e tiah a ti an ti. Mah tikah pa lo nih khan ei ka nu nih pei hring e ralhrang e leng a rak chuak hlah law ka ti cu kei cu ka chuak lai lo tiah a ti an ti. Cun a lem ṭhan i pa lo rak chuak ko law rangtum ṭhaṭha ti seh kan zoh lai e tiah a ti ṭhan an ti. Ei kei cu ka nu nih leng rak chuak hlah hring e ralhrang ti ti cun a ti ṭhiamṭhiam. Mah cun pa lo rak chuak ko vok thau an i seh dawkaw kan zoh lai ti khan a ti ṭhan. Cuticun a lem lengmang ti khan pa lo nih hin mah hi hring e ko lai ti kha lunghring a fim vemi kha si caah mah cucu mi zei dah si hnga tiah pangawng kan hei bih tikah pang nganpi papom van ṭha pi kha hmuh. Aw mei hring e si ko ta ti cantiang thiar cantiang te aa ngeihmi te kha mi thihnak si a buahmi kha si. Mah te cu aa hrua zau pangawng khan hring e hei kah ciammam a zak khin tleng ko ṭhua te thi ai. Cu tikah pa lo cu inn leng a chuak i khuami cu chuak u law hring e ka thah hring e ral ka tei fawh a ti hna an chuak dih. An zoh i hring e cu thi cang. Aw ziah a si tak ṭung an ti. Khuami nih khan nang cu pa hmanh na ngei lo i pa lo na si. Ngakchia te na si rih sihmanhsehlaw hi tluk in kan ralpi pa kha na tei cang caah kan bawi na si cang tiah an ti. A nu tlun tik zong khan lunglawm tein puai kha an tuahpiak. An chimh i kha mah hi kan fa ngakchia pa hi kan bawi si cang hring e ral a tei tiah an ti. Hring e cu a phung bantuk in an fim hlawm i hau leng ah ral kut in thimi sar thi si caah khan hau leng an chuah i a ruak cu an vui an ti. I mah ka zawn ten hring e hi mithi khua kong ah pehtlaimi a um ve i kan vun tenh tak lai. I hring e cu a thih cang caah thlarau hi mithi khua kal. I pa lo hi va thi ve te sehlaw hring e hi a thlarau hi a auh i hmai ah van a thlorh in sal a kalter ding ka si. Cuticun hring e cu mithi khua a kal tikah hin mithi khua cun a nu hun ngai tawn ti. Cucaah cun a nu kha bia hun cah i ka nu rung ka tlawng seh tiah a ti an ti. A nu nih cun e a ka ngaih cu ta tiah a vung tlawng. Cu a vung tlawn tikah cun nikhat cu tiva ah ti nih khol an ti an nufa cun. Cu tikah hring e nih khan kha ka nu nang chaklei khung kal kei thlanglei hin kaa kholh lai tiah a ti an ti. A nu nih khan a ruak hngal lo a zei he nupi nih na chak cun kaa kholh hnga i ka fa nangmah hung in khawl hin kei thlang hin si ko lai. Silo ka nu ka konglam na hngal lo maw? Ka sisar a thiang lo faw hi i tleng le ṭawl hau tiah a ti an ti. A sullam cu sarthi i an sisar a thiang lo an rimru a thiang lo tiin ruah a si ma cun char thi in ti in kalpiak nak nak si ti kalpiak tikah khin cuticun an thiang te lai zumhnak lai biaknak a si ve ti mu. Cucaah cun khakha a nu kha chimh tikah a nu nih khan a al lengmang i e si kun le maticun i khol ko kun a ti an i khol i hring e nih a si sar thiannak ca a can tiang hma cang in phong tikhan a thu ko kha nam tuk i a nu nih hin zei he nam hring e ma cu re ru cu a ti tikah ma kha pei ka nu kan timi si cu kan chimh len na duh lo cu ta a si kun ahcun nangmah ruang ah hin mithi le minung kan i tlawng kho ti lai lo tiah a ti. Mithi kutka pi cu hring en in siaphaw a khar tiah Laimi ruahnak a si. Mah hnu cun mithi le minung i tlawnnak um ti lo tiah Laimi nih an zumh. I cuticun pa lo tuanbia kan vun peh lai pa lo cu hung ṭhang ve cang. Bawi zong ah cun ser fawn. A thiamnak cu le a sang ṭihzah awk tlak khan a um. Cu tikah pa lo nih hin a ti ve mi cu kha ka nu kei cu pa ka ngei lo i pa lo cu pei ka si fom cu zeitindah ka u le ka pu le kong ka si hngalh ka duh tiah khan a ti. Cu tikah a nu nih khan aw na pu a si lo na pa pei si ve ko cu pa lo timi cu mah hi na pa hi si ve ko cucaah cun na u le na pa le hi phu na hlam hna hau. Phu na hlam khawh lo cun hihi a thiang lai lo. Chuahchan cu ma hi si nang na caah ti sia cun ka hlam lai a ti. Phu hlamnak ca khan timhtuahnak tampi a ngei ve. Li le thal kah ning, fei khawh ning, nam lek ning le zeizong vialte leng ah khan uitum nganpi aa zuat i uitum nganpi kha amah bawmtu bik ah khan aa chiah. Mah hnuah ka ca ṭhahnem lai ti kha hngalh i phuhlamnak he a pehtlai in mitbawm dur khat aa zuat hna, ritte bawm khat aa zuat hna an ti. Zeizong vialte a timhlamh dih tik khan a nu kha kha ka nu nu pupa phuhlam ahcun ka kal kun lai, dam tein rung um a ti. A nu nih cun zuhui te phun nih cuticun a kal an ti. I a u le kalnak lam khan a va kal i khuachia ram lei khan va kal ding ka si caah hmasa bik te ahcun atu kan ti bantuk khan fu rumro a zuammi nu sinah fuzua nu sin a va phan. Fuzua nu nih khan a hmuh tikah ee hihi cu bialo si cang phu a hlam lai a kan hloh dih cang lai ti kha a hmuh. Kha ka nu ka ra ko hih nu phu pa phu ka hlam lai ka ti ka u le ke nih fawh ka zut ka ti. Ah na u le panga mi chuak thiamthiam hmanh nih zei in ti kho lo a nangmah ṭiakṭuak nin zei na tuah khawh lai na gear a ṭha deuh lo maw na zawn kan ruah ca fawk ka chim e a ti. Ah zei poi hlah ka timh ve cang mi cu zei he te khan a ti an ti. E si kun na timh ve mi cu na timh ve si ta mu asiahcun tin siseh ka fu na hmu ko lo mei hu thluan khat in kan dawh lai na feh khawh dih sin cu na hlam khawhnak hmelchunhnak si lai aw dok kong ngan fu cu hun dawh i kan por tirpi fu simi ru bantuk rupi bantuk cu si he ti a feh a ui khan an feh ciammam i an feh dih i a zat hmanh khan i za lo a ui kha or kua tuk i thluan khat hung kan dawh rih a ti ah cu ke le ti thluan khat cu dawh hna i cu zong cu an feh dih ṭhiamṭhiam ko an ti kal zok u cawmken khawh lomi pe ni si tiah zei nu phu pa sin nan va hlam lai tiah a ti hna an ti. Pa lo nih cun aw zei poi lem mei kanmah le kan i timh cio mi lam kan chim ti. Tarnu nih khan lam cu chim ti lo lam ka hngal lo ti ti. Ziah lam na hngalh lo lam hngalh lo ka duh lai lo khah na duh lo cu tu ko ui tu na seh lai na ngam maw silo tu hi thal kan kah lai a ti a tliah rim ah ti khan aw kan chim ko lai kan capo sa lai ka fa man va kal kho law lo pakhat nan va phan lai mah cucu sumzuanu si tiah a ti. An va kal sumzuanu lo cu an phan. Atu bantuk khan sumzuanu nih ka rak ṭih ve cang hna. I he tiah rak ṭhih phaih ve tu bantuk ṭhiamṭhiam khan i pa lo nih khan duh lo kha si le zeidah kan tuah awk si ka tuah lai aw ka fa tlang in ka sum in ka run hrilh hna lai hmakhat te pathum vong hrilh lai hi na u le ca panga an si na pa he cun paruk an si cu sum khat pahnih a ti ṭha run hril hna khah na hriamnam khan na kah hna lai hlang lak in i cheu dih kho kun hna ko cun na phuhlam ṭha run hril a run hrilh ciammam hna i pa lo nih khan can tiang khan a vun kah hna fei in khawh hna i an i cheu dih ko ti Tarnu cu thinphang chinchin cang. Khan khalam kan chim ti ve lam zong chim duh zok ve hna lo. A tlerh a tlerh chih khan kha va kal ko. Mah hin nan va kal lai lo ah nan va phan ṭhiamṭhiam lai. Thau lawnglawng te zuami si. Mah ka cun na va phan lai. E va kal. Vok thau zu nu zong nih cun a rak hmuh tik hna khan tu bantuk khan a zeuh cang hna. Cu tikah cun a ṭhihphaih hle pa lo cu ṭhihphaih ṭhan i a donghnak ah a tu awk simi kha ka tuahter ko bia sau a ti. A siah ka fa ka vok thau na hmuh ko na ti a hmu thau khat kan thah piak na nan ei khawh na ei khawh dih si ahcun mah cu na phuhlam a ti. Kha an thah i an chum thluahmah i a ui cun an ei i a zeizong an ngan lo a ruh lawng khan tan ta. Lam rak kan chimh ti lam zong chim cu duh zok hna lo a tler a khuan chim ah khan kha va kal ko man cun fang lo nan va phan lai fang zuan u si lai fang lo nan va phan fang zuan u zong nih cun mai hna cha khan ṭih ngai khan a rak zoh hna. Ṭha seh na chim hna lo. Cu tikah pa lo nih cun a tlerh chih ve. Kha ka tuah awk cu ka tuahter ko ngat. Zeimaw tin nan um lengmang tiah a ti. Aw kha ka fa si le zeidang um lem hlah. Kei cu na ka hmuh ta fang cu pei ka chuahchan si cu. Ka fang i phiu kha ti ka thlet lai nan char khawh dih si ahcun mah cu nan phut hlam cu si ko. Thle ko ngat. Thlet ma kan fang cu phan. A rit te rual kha vun chuah ciammam hna i mit ṭhep kha char dih ko. Mah tikah cun fangzu nu zong nih cun ah cu bantuk kel ah cawm cawm tuak bo pen si tiah kal zok u ti o lam cu kan chim ngat lam zong cu chim duh zok hna lo khan a tlerh chih kha va kal ko mah hin cun a donghnak lo si cang lai mum rumro nan va hmu lai tiah a ti hna mah khan va kal mum zuan u sin cun va phan mum zuan u zong nih cun a rak zeuh ṭhiamṭhiam cang hna. Zeicahtiah annih cu khuachia khan si tikah khan thil sining kan hngalh cang caah khan a si. Mumzua nu cu an va ton khah rak ka zoh tuah nu phu pa phu ka hlam kho hnga maw ti cun a ti ve. Hlam khawh lonak cun he ṭhihphaih i ka tuah awk cu rak ka tuahter ko tiah a ti ve tikah kha ka mum hi pherpi in ka thlet lai chel khat tlu lo tein na tlik khawh a si ahcun cucu na phuhlam fiannak Thle khan a tli ciammam zei chel khat cu chel hra zong a tli a tlu ti lo. A mum zong cu chuih piak dih, a pher zong cu chuih piak dih te. Mah tikah cun a thin ka phang chin in te mum zong kha kal zok ko a lam kan chim lam zong cu ṭha ṭhin chim ding hna lo i an tler chih ṭhan i uipi nih kha ngor pah ve lengmang lam cu chimh hna kha Vantawng tlangtlang sarih, tipi pi sarih nan va pal ding ka si. Mah cucu a donghnak ah tlangbo te ngaicim te le pi meng khu lai va nam hnaw hna hlah ngaicim te nan chia thiang te nan va ti hmasa lai biakchawnh hau ti kha e an kal cu vantawng tlang cu tlang sarih kai tipi pi sarih tan a si tlangbo te ah khin Ngaicim te le pi cu mei an rak khut tak ve an ti hlan ning khan a va kal a chimh bantuk khan ngaicim te nan chiam a thiang tiah a lang cun a vun ti. Cheluk thiangluk cirik inncar lei lut hawlaw ti. Zei inncar lei hor inncar lei lut bal a ti. Inn hmai le innka kha choi vungmang in a lam le chung cun lut in ti. Cu tikah ngaicim te le tarnu cu an hmuh hna. Zei innka hut cun ka duh lo tiah a ti hna. Tarnu zong cu a lau ai ka fa kan hun ban manh lo i dawk a si. Ziah in caang le lut kho lo te pi ko cu. Aw kha ti khan kan hei ti tawn mi khi si. Duh cingcang kan lu si ko cu ka fa. Laimi nih chiarhlet cawn kan lut. Inn leng le zong kan luh ko cu. Tiah khan a ti. Ka ṭhu ko. Kan ṭhu tana uico pi cu pawng kan ṭhu ve. Rawl ca dang hna. Kha ti khan kha ka fa. Hika hin zu thaw ngai te fawi. A ti. Ah, kei zu ka ding lo. Zuhui belte ka eimi si, zuhui te lawnglawng ka eimi si, ka pi ti kan ti. E ka fa si cu ṭhat ko hin cu. A ti zuhui te cu a vun lak piak i a ṭhawng ngaimi ka si, pa lo nih khan a hngalh. Ah, hi ka duh lo. A nomi te pei ka ti ko cu. A ti. Zuhui no te cu vun lak piak i mah cucu hrai khat a ei an ti. Nu kan zanriah caan dang na zu cu ding ti fawn lo. Mah ti kan tarnu kha thinphang cang. Ngaithim te kha e khualeng le kalpi kha tuzan na ralrin hau. Ani zu zong a ding lo zu hoi a no mi te lawng ei an theih lai. Zan ah ani cu a liku khi pakhat la lawng si a za pakhat te lawng si a dang a hlan bantuk si lo. Na ṭaih piak le thawng thang set lo te khin cat ban ten phun a chia lai. Madan buh cak he a let hnih nan phal lai. Ti khan zan cu hung si hin he pa lo lo cu hnar kon mar uico zong cu khan pawng khan kuak a rit te le mit bawm le cun a hriamnam te le pawng khan a chiah. Mah te khan ngaicim te thli te na va kal le pa lo likuk ah cun a va hrawl i maka a liza te cu a hri te cu a va tai. Ani thir in a rak sermi thir hri kha rak sai. Maka sin sinak a thukmi kha si. A tai karet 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 a tai te khan a ha kha za tuk cang. A cel ti lo khan a thli te na va tli tam nu sin ka pi ka ha za ni nu te khan a ti. Na chu bang an thei le ma vakal a thli te kan va tai. Buhcak cu phalh. A va ṭai ṭhan ka ret ka ret ka pi ka ha zan hi no tarak kia. Va ti lengmang kan si pa lo nih khan a theih ngai cim te cu a tlaih i ha vialte thlongh dih i hlonh nih a celh ti lo i disap lak lo lak aa nawk an ti. Mah khan a thaizing khua cu dei i khua dei tikah tarnu nih cun hmai zong khap set lo. Kha ka pi thaithawh hun kan serh law kan phuhlamnak cu kan thawk ko cang lai ta tiah ti ti tarnu nih khan aw ka fa na thawk lai an ta na u le zong cu an ra i an hlam kho ngai lai tiah ka ti vei an bom an ban zong zil ka thuh na lai ka ti an loh dih ko hen cu nang he an nau hniang na si zei kum na va si hnga maw mai na kir zong a ṭha deuh ko rua tin na khoi si ka ruah kan ti a kir nai sai hlah Ka dih le dih ve ko ning nufu pa hlam a rami pe ka si cu. Ka min hi pa lo fawk si ka ci pa lo a ti. Aw pa lo cu nei fom ta. Pa ngei hmanh an lo ti pa lo te hna cu zei dah nan va tan ti lai ti khan tarnu nih cun a ṭhi phei an ti ah pa ngei le pa lo hi kan i dang lai pei tiah tiah bia cun i al le au ka fa kan i al sawm mi si ka thai thaw ca ko thai thaw ca ṭha te pek uico tu pek a uico tu zong cu a paw kau tuk mi kha si tam tuk kha ei piak hna tam zong cu a lung a lung kha ṭha lo kha se ngaicim te le chuak ti lo khui ngaicim te cu tah a ti ei zahan kha ha fak e wadik ve khualeng a um tiah hei pheh piak an ti oh si lai si lai pa lo ning sa hi hngalh ziar mi kha si ko cang ma cun kha ka fa si ahcun kan rian cu kan thawk lai i umhmun khuar hau tu hi ti aw umhmun cu khuika dah si lai chim dawh ngat a ti aw the kung man a duh lai maw ti lung nal dah ti ah ti lung nal te ka nal zong kan nal dih lo ma the kung ata ti kha the kung cu thim khi an tampi ko khi kha lai kung pi kai the kung hram khan a ui tumpi kha a bok cun ui chak ah khan mitbawm thlai hna an i zel. Amah chang ah khan ritte kha chia i a dong kha ta i cakei zuan lonh dong an tahmi zatzat ah khan amah cu a ṭhu. Khah, na zuatnak khal cu au cang hna. Tlaithlan cung cun tarnu cu kai ṭhan. Kui, kha zo ka zuat tlung law, vai ka zuat tlung law. Saram vialte cu sahrang he hrang lo ah kulung kulung te an chuak. Kha i zoh ko, ka fa i zoh ko ti a um rih lo. Kui rih ko ti. Kui ṭhan. An rung chuak. Aa tel hlei lo. Mah ti khan auh lengmang hna i a vui sarihnak zong khan a ra duh ti lo ka pi kha. Ziah um ṭung lo ka pi maw cun na si ti. Ziah si ti si hnga ka fa. Na duhmi hi ziah rat hnga lo. Au rih a ti. Tarnu te cu hmanung bik tlai tlan kan kai. Kui khai zo ka zuat an tling ah vai ka zuat an tling eh zeidah maw a cang zeidah maw naa langh lo eh lai lai ah langh caan si cang hi tiah a ti. Lai i langh timi hi lai timi cu minung tinak a si. Khuachia an si caah khan minung lakah an i langh khi lai i langh te an ti. Khuavang zong khi mi sin ah aa hrolh tikah khin lai ah a lang te an timi khi si. Mah tiang hung kui hnu ceu ah khan cakei pi cu a ra chuak an ti. A taktak cu mah cakei hi khuavang ka si ko. Cucaah cun khati a tinak ka si. A ra chuak i baroh pi caah thlaih par ber bor pi khan si. Kha mah kha si ko cang lo mu ka fa. Aw si lo ah zei cu dah na ngeih timi hi pei si cu. A ti khah i tawng ko khun u. Pa lo nih can tiang cu van i hrual in ka ciammam i khen thluahmah khen thluahmah cakei nih cun ha hun panh. Uitu pi nih cakei kha kehleng in hnuh ve. Cakei nih cun ui zong cu a vun suam ve. Ui an i rilh pah. Mah khan pa lo nih cun vun kah chih. Kah lengmang khan a can tiang thihnak si a nokmi te thiar can tiang te kha a chiah. Hmanung bik ah mei si te seh ti. A fei kha a lak i he a khawh i a nganhnak kha kaa khat hmanh um lo. Cip nawn in ṭhuat cang. Cu tikah cakei pi nih khan pa lo tu hun auh. Hawi na ka tei, na pa phu le na u phun hlam khawh cang. Cucaah cun lungdai tein thi ko ning. Na can tiang thiar can tiang na kiak te kha vun hmang ko a ti. Hmang dah he cucu pei kaa ret cu tiah a ti. Mah te cun a vun kai or in a thil i cakei pi cu a thi an ti. Mah nu an pa lo cu a ṭum i a nam kha a lak i cakei pi cu a hngawng kha tan. Cu hnuah ṭul ṭul fek pawl a va dawh i a tah a tah a tah a tah i bawm bantuk khin maka chungin cakei lu pi cu khumh i aa bei. Makhan a rit te le a mit bawm le pawl zong cu aa bei hna i hriam le nam le te uitum pi cun an hung kai. Tarnu nih kha ṭih cang hna ee mah hi phu a hlam khawh cang i a kan hloh dih cang lai ti kha hngalh. A hung kai i kha ka pi khua na um ka hlam khawh cang hi chuncaw na kan rawnh lai lo maw tipi pi sarih le vantawng tlangtlang sarih tan ka hau hi a ti. Tarnu zong cu hmu ti lo. Pakhat a hmuh ti lo hna hnu cun aw nanmah hi pei hiti mi a kan eitu le mi a kan hrawktu cu nan si cu tu cu phu kan hlam cang hna khuika nan va thuh nawh tal ah a ti i a ṭek kha tuk i an inn cu duh piak tak hna kal ti. Mah ti khan tipi pi sarih le vantawng tlang tlang sarih cu tan ni zeican khi dah va rauh hnga hei tuak ko law mah hnu ahcun mah kha mumzua nu sin kan phan. Mumzua nu zong a rol cang duah piak dih hna. Khati khan fangzua nu he vokthau zua nu he sumzua nu he fuzua nu he an rak um ti lo. An lo vialte duah piak dih hna, hrawh piak dih hna. Cuticun inn lei ahcun a rung tlung an ti. Cuti a tlun tikah a uitumpi kha cakei sa khim tuk khan a pekmi kha si, cakei sa kha phorh piakmi kha si kaw a tha a lor ve. Ani inn a rak tlung chung i pa lo tu kha duhsa in inn lei cun cakei lupi cu rit ve mi kha si mah pi caah phorh i rung tlung. I cu ahcun thil zoh dawh lo ngai pakhat a chuakmi cu zei si nan ti si ahcun pa lo nu kha inn ah rak um ko i pa lo tlun lai law ka hngak. Cu tikah uitum pi cu hung tlung kaw pa lo a tlung hnga maw asiloah a uitum lawng hung tlun si hnga maw ti kha a ruat. Cu phu a hlam khawh lo cun a ui zong a nung hnga mei ti kha a hei ruah chih fawn. Cuticun lungawṭawm in a um i cu lio caan ahcun uitumpi he cun an i duh i nu le va an cang ai inn chungah khan. Cuticun an i hrenh khum in an um i ui sining cu nan hei hngalhmi ko a si ko cang i i fimhlawm awk ṭhalo kha si cang. Mah lio ceng cun pa lo cu hung phan ve. Kha ka nu ka phan cang hi nu pu pa pu ka hlam dih cang fo hi. Na cil thiang na khonmi cu na pei a hnuai law ka phei ka tan ah ka culh tuah thluachuah ka pe tuah tiah a nu cu a ti. A nu kha ka ti khan zohchia an rak um i zeiti awk ṭha lo ka fate ka hngak ko rih kaa manh rih lo ti. A hngah ko lungsau te khan sangsang cungah khan a ṭhu i a nu cu chuak hlei ti lo. Ka nu chuak hen ziah ma ti cun na um kun a ti. Ka fa kaa manh rih lo ti. A hngah ṭha chuak hlei lo. Ziah ka nu ma ti cun na um kun ee a ti a vui thumnak cang. Chuak hlei ti lo i a chuah hlei lonak cu ui ah khan an i fim hlawm khawh lo caah khan a simi kha si. Cu tikah pa lo nih khan thil umtu ning kha a hngalh caah aw ka nu hi khua ṭhalo a ruat ko lo mei thil dawhcah lo pei a tuah cang hi a ti i kha ka nu ngaihchia lileng in maw rung um lai ci phu cu ka hlam dih ko hih zeihmanh phu a tap mim lo hih tlam a tling dih kei cu pa lo pei ka si cu ka pa sinah kal ka hau i ka pa taktak cu van a um i van ah kei cu ka kai ṭhan lai. Cucaah na ngaihchia hlah. Leng ah ra chuak te law na tlam a tlin dikin nu pu pa pu ka hlam mipi cu inn ka hram ah ka chiah ko khah. A hmulhmul belte kha maw run tawng lai ci an ah lai sivai na ton ahcun na rung dih hnga tiah ti an ti. Cu tikah pa lo cu A hriamnam vialte kha chiahtak dih. A rit te le a mitbawm zong cu a thlah dih hna, a zuanter dih hna i amah tu kha van ah cun a zuang i a pa taktak sinah dingthlu lairel sinah cun a kai an ti. Cu tikah a nu cu an run i fimhlawm ko khan a chuak i pa lo tiah au len tikah khan a um ti lo. Cu tikah ze maw ka tuah chiat man cu ruang ah cun maw ka fa ngeihchun te zong ka cil thiang zong culh manh loin tiah a ṭap thluahmah i inn leng ah cun a ra chuak a zoh tikah cakei lupi cu inn ka ram ah cun a hmuh. Aize mai ma ka va le ka fale ei dih tu hna cun a si a ti i a mulmul maw rak tawng lai ci a ti ko na raw cun a vun tongh thluahmah i Lainu kan ti cu ṭah pah khan vun chul thluahmah ka mang nak aw cakei lupi cu a vun chul thluahmah a murhmul ca tong i a murhmul nih khan a chunh a ah i cuticun sivai kha ton caah pa lo nu cu a thi ve an ti. I mai tuanbia kan Lai tuanbia hin tuanbia phundang ngai te khi si. Phundang kan hei ruah cun pa lo timi hi Bawi Khrih khi va si seh law khi a lo ngai. I cucu cheukhat a va ruatmi nih cun ah mah hi kan Lai tuanbia hi sawhsawh si loin Bawi Jesuh Khrih kong hi zeiti maw a rak langhnak a si ve ko rua hi ta tiah zong an hei ti ve. Hi cucu a va si tak si tak lo tu ka cu phundang in hei chia ko u si law mah cucu a tuanbia a um tu ning cu si. I mah hi pin ah a va pehmi hi mithi khua a va tang rih. Mithi khua hin pa lo nu cu a thih ve cang caah khan a vung kal ve. A vung kal ve tikah hin mithi hauka phanh lai hi Rizung tlang an ti. Rizung tlang a laifang bak ah hin cu lung nganpi kutka hi mithi kutka cu an ti. Mah cuka cu hring e nih siaphaw a kharmi kha a si. Hi mah mithi khua hi a cawngtu an um i kehlei kam ah sanu nih a cawngh i sanu hi thlarau a si i michuak thiam ngaknu dawh ngai khi a si an ti. Tuar thlu ti kan ti tawnmi kha si. Mikhan saupi mi pachuak thiam a si ma cun cun cawnghmi khi si an ti. Mah ka an va phanh tikah hin tahchunhnak ah nu zong thianghlim in pa he i thei hngal loin mithi khua kalmi an um a si ahcun Khan Thang nih khan a auh hna i khah nang cu minung tling na si lo keimah he mitling sinak kan ṭuan lai tiah a ti. Mithi khua an luh hlan in Khan Thang nih hin a ṭuan hna an hei ti. Cu bantukin pa zong nu he hngal lo tein an thi mithi khua an kal ahcun sanu nih hin aw keimah vo te pei na run ko cu ra tuah ka tawng tuah tiah a ti hna an ti. Cucu Laimi kan zumh ning khi a si ve ko. I mah cuka ahcun pa lo nu cu a vung kal. Kha kal tikah khan cakeipi thlarau kha mah cuka cu a rak phan ve, a barohpi cun a um an ti cuka cun. Cu tikah a vale le fale kha amah nih a seh dihmi hna kha si. Cakeipi hmai ahcun cakei nih khan a vun zuanpi hna an ti. A sullam cu kha Laimi kan zumh ning kha si. I sihmanhsehlaw cakeipi kha pa lo nih a thah ve tikah pa lo kha cakeipi hnulei khan um i va hla thlorh ning kha si. Sihmanhsehlaw pa lo cu a pa sinah van ah dingthlu lairil sinah a kai caah khan hohmanh airawl tu khan um ti lo a nu ah khan a si. Cucaah cun sanu nih a aw i aw lei ah nu vanchia nu thangchia mithi khua nu thangṭha na fapa pa lo can ah nangmah tu au ko a ti i hring e nih a rak kharmi siaphawpi cu kurung ti an hun i cuka cun pa lo nu cu a lut i pa lo ai ah khan amah nih cun va hla cu a thlorh i cakei pi cu hmai khan va roh piak ka roh ka roh ka roh tiah mithi khua lei cun a kal i mah hnu ah khan cakei pi kha a chuih i a choi lakin cakei pi hi thi chin ah mithi khua thlang ah a vung tla i cuka cun a va le fale cu a vung ton hna ti hi kan Lai tuanbia cu a si. I cuka cu hring e zong cu a rak um ve. Hring e nu zong cu a thi ve cangmi kha si. Hring e nu zong cu mithi khua cu a rak um ve ko i an va hmu hna i hring e zong nih cun aw tei khawh lomi chungkhar cu pei nan si cu. Hihi kei nih hlam hna ning ka ti nain kan i tong lo i phuhlam tu cu nan in nan tei tikah kan dihlak nan kan tei si ko tiah hring e zong nih cun a ti ve i siaphaw ka khar cang caah thi le nung tlawn khawhnak um lo cung le tang tlawn khawhnak um lo tiah hring e nih cun a ti an ti. Mah cucu Laimi kan zumh ning ah kan mithi khua umtu ning a si. I cu tlawmte kan hei pehpar a si ahcun Laimi kan zumhnak ah mithi khua va kal hi sualnak thiamnak khin va si dawh kha lo hnek lo bantuk in um. Asinain thi chin ah va tlami hna hi mi zeidah an si hnga tiah an hei ti tikah khin ningcang loin khua sa deuhmi pawl tu hi an va si. Cu thi chin ah va tlami ah hin khi mi a serhsetmi ngakṭah kingro duh paoh a va tuahtomi te hna tu khi an si. I nu va ṭang va ṭhen te hna tu hi mithi khua sunparnak khin an hei thlak. Chawn i tonnak a si an hei ti. Cun ralram i ral va hrannak i ral va thah khawh te hna zong kha sunparnak a si. Cun sahrang kahmi vialte zong hi mithi khua ah i kalpimi sunparnak an cang ti hin an zumh i cucaah sar thithla pul thithla hei ti bantuk khan an ṭhen hna i sar thithla he fing le tlang an hrawn cikcek hnu ti an kal piak hna i an sisar a thian dih hnu lawng an mithi khua in luhnak nawl an hmu ti khi a si. Cun pul thi dang tu cu mah ti khan an va lut ko i thianghlim in an hei ti. Cun nau cung na thimi pawpi phortu hi a thurhnawm an chiah hna i atu hleichok kan timi pawpi phor thing timi khi thian sehnak an hman i mah khi nih khin a sisar a thianter a kalnak lam hi lungpang thingkarlak lungkua thingkua tenh in a si ti an hei ti i mah cu aa tenh hnu lawng ahcun a donghnak bik ah khin Rizung tlang cu a va phan ve ti khi a si. Mithi khua luhnak nawl pek loin mah khakha mithi kutka hram ah khan kum thum chung hi chiah an si ti an hei ti. Cucaah cun mithi paohpaoh hi mithi khua ah an vung luh ko hnu zong ah hin kutka hun piak in thitlawn a um ahcun kha kutka hram ah khan an ra kho an ti. Cucaah kan Lai zumhnak ah thitlawn te hna zong hi kum thum tiang hi si awk khi si. Tho te hna an tuahpiak tik hna zong ah kum thum a si. Cucaah hring e nih siaphaw a khar cang caah thi le nung i tlawn khawh si ti lo i siaphaw leng ah um chung law kum thum cu hnu ah lai he i tlawng un ti lai cu minung kan khua hi si. Cuticun thil umtu ning kha si. Palo tuanbia tein kan Lai biaknak kong zong he um chih ve caah hi palo hi Bawi Khrih muihmel bantuk a si tiah hi ti zong ahcun ti awk te khi a va lo ve taktakmi tuanbia a si.